2021 ҫулта драматург, прозаик, журналист Марина Карягина Вера Кузьмина ҫинчен фильм ӳкерет. Тепӗр ҫичӗ уйӑхран чӑваш театрӗсен амӑшӗ пирӗнтен уйрӑлса каять. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Ылтӑн маска» преми лауреатне СССР халӑх артистне халалланӑ «Анне» ятлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Ман сивӗ тӗлӗкӗм слон шӑмминчен тунӑ кӑвакарчӑн пулса тӑрӗ те унӑн вилӗ шӑтӑкне пасран пулнӑ камели чечекӗсемпе витсе хурӗ. Пурнӑҫа тӗрлӗрен пурӑнса ирттерме пулать. Вӑл пирӗншӗн пӗтӗм енре тӗслӗх пулнӑ. Ҫын пек те, анне пек те, пӗтӗм ҫӗршывӑн сцена ӑсти пек те, палӑртать фильм авторӗ тата режиссерӗ Марина Карягина. Вӑл уҫса пӗтереймелли уҫлӑх. Ӑна нихҫан та каласа пӗтерейместӗн ун ҫинчен. Вӑл тӗлӗнтермӗш, вӑл хӑй хӑват. Ӑна тӑван халӑх ӑнсӑртран ҫуратса яман ӗнтӗ. Ӑнсӑртран ҫавӑн пек вӑрӑм ӗмӗр паман ӗнтӗ. Ку ӗҫре Вера Кузьминичнӑн пӗтӗм кун-ҫулӗ сӑнарланнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен унӑн, нуши-тертне те чылай тӳсмелле пулнӑ. Копали окопы под Смоленском. Это я защищала Родину. Потом мы лес рубили под Москвой. Ҫамрӑклӑхран паттӑр пулнӑ вӑл. Ҫамрӑклӑхран вӗсене шӑпи, ҫӗршывӑн шӑпи тӗрӗсленӗ. Тӗрӗсленӗ те вӑйлӑлатнӑ, ҫирӗплетнӗ. Вот ҫавӑн пек ҫирӗплӗхпе, ҫавӑн пек вӗҫӗ-хӗррисӗр пӗлӳ енне туртӑннипе, ҫамрӑк чунлӑ пулнипе вӑл юлашки сывлӑш тухиччен тенӗ пек ӗҫлерӗ сцена ҫинче. Фильмра автор вунултӑ ҫул хушши пухнӑ материала кӗртнӗ. Кунтах Вера Кузьминична Стамбула халӑхсем хушшинчи фестивале кайни, паллӑ ҫынсем ун пирки каланӑ сӑмахсем, ӑшӑ асаилӳсем. Кунта автор Марина Карягина унӑн пурнӑҫӗнчи пур енне те кӑтартса пама пултарчӗ. Ҫамрӑк чухне вӗреннӗ вӑхӑта та илнӗ вӑл унта, театрта ӗҫленине кӑтартса пачӗ. Пӗлетӗр-и, ҫак вӑхӑтра, ҫак фильм пынӑ вӑхӑтра Вера Кузьмина манпа юнашарах ларнӑ пек туйӑнчӗ. Пин-пин ҫыннӑн юратнӑ артистки, унӑн ҫутӑ сӑнарӗ яланлӑхах чӑваш халӑхӗн чӗринче. Вера Кузьминичнӑн ырӑ тӗслӗхӗ тата чылай сцена ӑстине хавхалантарӗ.